Oggi sono il bastardo di Stato! Ti è chiaro che non parla di quella stacola di tua figlia al tuo vento! Ti parla di un bastardo di figlia al tuo mondo, che c'è ben bilano! Eh? Tu guardi che c'è questo, Diego? Ti parla di tua figlia al tuo vento! Aiutma! Bastardo di figlia al tuo mondo, che c'è ben piccolo! Ti parla di quella stacola di tua figlia al tuo vento! Aiutma! Aiutma! Ahahahah! PASTA ANTANI FILLA COMO VOLENCIA Ah? Mmm? Ahoyima! Ah? Ahoyima! ahahahah ahahahah I'm going to go ahahah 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 ahah ahah I'm going to be someone's guy ahah oh oh hey I'm going toproduct ahah oh ahah No, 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 no. Oh, no, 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 no Ho ho ho! heeeeeeienia heiiiii haaaaaaaaa ah Ah, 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 ah